Storie di une piçule glande. Une dì di autun al ploveve e al tirave un fuarç vint. E jo o soi colade dai ramàs da la mê mame. Plof, inte tiere. Soi sprofondade. Lis zornadis a passarin, il frêt dal unvier al becave, ma jo, sot la coltre di fueis e di tiere, mi sintivi al sigûr, al cjalduç. Un biel dì di primevere, però, o ai scomençât a sintî un tic di pice. La scusse mi steve strente e sintivi alc di strani. Di un moment al altri, cric, cric, cric. Ce mi sucedial? Planc a planc, la scusse si vierzeve dute. E da la mê panse al è jesciût un piçul e tenar pachetut che al cresseve ogni dì di plui. Lu ai cjalât e i ai dite: «Dulà vâtu, po tecul? Mi lassistu chi sot di bessole?» E lui mi à dite: «No tu sês bessole. Fûr di chi, parsore de tiere, tu deventarâs un biel rôl, come la mê mame.» Po sì, glandute, e cussì e je stât. Il germoi al à sbusât la tiere, e a pene che il soreli lu à careçât, al à scomençât a sflurî e a mostrâ dutis lis fueis maraveosis che a balavin in compagnie dal svint. Al jere propite vere, o eri deventade une piçule plantute di rôl.